Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 26 October 2025 ahitan, October jong hung kichai vah ding ahitan. Tuni i topic diu ahile, US in Venezuela a umkol tai ti ho jong hi mu ahin. Hiche hi lha masa langa jong veikhat veini ana kisei jou ahitan. Venezuela gamsunga hi akimvel lah a hi US hon long lentah tah ho atol lut tauvin. Aban le Venezuela hi government akhel got ham ahilouva ahile ichan geiya tohgon anei u ham ti ho jong hi kihechen lou ahivanga chu muntina hi US hon submarine ahin ahilouva ahile, galkapna, long lentah tah ho vanleng pothei, long ho jong khu tampi ana tol lut tauvin. Hijeh a chu Venezuela le US kikah a hi gal lentah ahung um dinga hi dinmun a aum tai ti hi mu ahi jeh a chu tunia hiche chungchang hilchetna hin bol u hitin. Ipi jeh a US le Venezuela hi kina thei ham ahilouleh ichan geiya kitohmona um a koimo ham ti ho jong chu neocha hetthemna diuvin hin sei u hitin. Chule UKNA hon masanga, jani masa lah a thusoh ahin bol, thuphon ahin bol ho chu KNA KNO in jong donbutna ahin nei e ti ho jong mu ahi kit in ahi. Hiche ho jong hi neocha hin sei u hitin, amasapen in gah ve leu hen hichea news a jong hi i vetna hile US jong tuletu a hi nasatah a gal a dinga kigotna anei jing uve ti hi mu ahin. US hi tuletu a hi Trump in alamkai ahin. Trump hin gamkhat le gamkhat kiboina a hi chamna asem jing hilou ham, ipi bola amahon Venezuela toh kiboina dinga tohgon anei diu ham tia jong hi mi tampi thusei jong kium ahin. Ahinla gah ve leu hen politics kiti hi thil phalou tah ahi, vannoi leiset a politics a vai hin hom, politics a nasatah a hung kipeina gam kiti ho hi chamna um behseh lou ahi. Tua jong hi US in nasatah a kigotna anei in Venezuela hi abonin aum tai, aum kol gam tauve ti ho chan gei hi mu ahin. Chule Venezuela a leader pa Maduro in jong asei be kitna a chu ahile, tuletu a hi Venezuela a dinga jong hi potdoh ahilouleh chele vale ho jong hi thil hahsa tah ahi. Ajeh chu US in ka gamsung u hi aboncha hita chu aum kol jing ahitan, keiho dinga lamlhahna ho jong hi thil hahsa tah asoh tai ti jong hi mu ahi. Nia phat masa laiya video ina sem nauva US in, Venezuela gamkom lah a hi warship ho hiche tobang long lentah tah ho ana koi iti uva ina sei lai uva jong chu Venezuela a long neocha alhei jong chu amaho hin US hon attack ana bol uva ana kapset deh uva mi gup lang ana thi ahin. Hichea jong chu US in claim abolna, amahon ngohna abolna uva chu ahile, hiche ho hi drugs dealer ahiuvin tia chu asei u ahin. Ajeh chu along jouse akap tel deh u ahitan, hichea chu drugs dealer hihen, dealer hi jongle angoh uva ahile chun koiman approve abol thei talou ahin. Hiche bana jong hi tuletu a hi US in Venezuela aum kolna hi lhasoh deh nailouva, tuni chan geiya hi the world largest warship jong hi akoi uve ti chu. Hiche tobang long len pen, vannoi leiset a long len pen, galkapna a kimangcha ji hiche long len pen jong hi Venezuela koma hi akoi tai tia hi Venezuela leader pa Maduro in jong thuphon ahin bol e ti hi mu ahin. Ahile Trump in hiche chungchanga hi itobang comment abol am ti ahile, Trump in Venezuela ngohna abol chu ahile, Venezuela ho hin hiche agamsung uva hi drugs nasatah a abol uvin, khamtheina ho nasatah in abol uvin, aban le US a jong hi ahin thotlut uvin, US a jong hi ahin polut uvin, gang akisem uvin, hiche gang member ho chun US gamsunga ahin polut in 300 million lang athat tai tia jong hi Trump hin ngohna abol chu. Ahivanga US citizen mong mong apum changa chu 3 million jong lhing nailou ahin, ahinla ama hin 300 million lang alhing, athi e ti ho chan geiya jong hi ngohna abol ahin. Hitia hi Trump ngohna pa chu ahile Venezuela ho gama hi drugs jat chom chom akisemin US gamsunga jong ahin polut uvin, ichan ham khat na US in jong kithoh jou talou ahin, hijeh a chu US in Venezuela gamsunga khamtheina kibol ho hi akisuhmit louva ahile, government hi akikhel, akisuhdih louva ahile chun keiho gam dinga jong thoh hahsa ahitai ti hi Trump in Venezuela ho ngohna abol ahin. Ahinla Sky News a kona news kimu kit khat chun ahile, tua US President Trump in ngohna abol pa hi incorrect ahi. Thil dihlou tah a ngohna abol ahi ti hi chu. Hiche Sky News ho ihet thei diuva chu US news ahin, hiche hi pro Trump support ho ahi ti jong hi kihe ahin. Sky News kiti ho hi pro Trump asei phatna ahilouleh Trump thilbol phatna jeng hi seimi ahiuvin, ahinla tu chunga hi hiche Sky News ho jengin jong tu chunga Trump in Venezuela ngohna abol hi dihlou tah a ngohna abol ahi bouve ti ho chan gei hi phondohna jong ahin nei ahin, gah ve leu hen adih tah a chu tu le tu a vannoi leiset na thao hung potdohna pen ahilouleh thao hasop lai pen hi ve leu hen 303 na, hiche hi Venezuela gam hi chu. Atam pen thao hasop lai pen hi Saudi Arabian sanga jong hi, hiche Venezuela hi thao potna tam pen hi chu. Tu le tu a eihon Russia gama ichoh jiu chu thao ho hi. Ahile Russia te hin ijat apehdoh jiu ham tile 80 bou hi chu, amaho a 80 bou hi chu. Ahivanga chu India in hiche 80 bou hin podoh ji hiche Russia gama hi kichoh chu. Hiche in vannoi leiset na population tam pen chu China le India hi chu. India le China hi a. Ahinla population tam pen tenin jong hiche gam bou a hi thao kichoh jiu chu. Hiche vai thao choh jiu. Ahivanga Russia chu thao hao tah ham iti ahile, vannoi leiset na thao hao ho loi a list a kona hi ivet le, alhom loi chu. US sanga vang chu neocha tam jep na chu. Hijongle 80 bou hi chu amahon apehdoh hi. Ahivanga Venezuela hi gah ve leu chun 303 hi chu. 303 hi chu. Amau bana hi, hiche Saudi Arabian ho hi. Aban kit na chu Iran hi kit. Hita chu um ahi. Ahinla, tu le tu a Trump in ngohna abol pa hi thil dih ahipoi ti chu Sky News hon asan geiyin jong ahin seina hi adih ding hi tahsan um ahi ti jong hi ginmona lentah um ahin, tua hi US gamsunga pot thao mong mong ivet na le 74 bou hi chu. Ahile hiche 303 hi a-ochat man, ahilouleh a-engset man a chu Venezuela gam hi attack dinga tua hi Trump in tohgon anei hi ham ti hi ginmona lentah miching mithem ho a kona chu mu ahin, mi khenkhat vang vang chun asei ahile Venezuela gamsunga thao atam pot jeh a hi Trump hin hiche jong hi lahpeh dinga tohgon anei hinte ti ho chan gei hi abol u ahin, aban le ihet thei diu khat chu Middle East gamsunga jong hi Iraq jong hi 145 lang hi chu. Ahile Iraq gamsung chu ichan geiya US in asuhset nam? US in Iraq gamsunga na atoh dan le hiche World Trade Center, Bin Laden ho ahilouleh Saddam Hussein hon thil ahin bol uva, aga attack na ho chu ivet na hile Iraq gamsung jong chu nasatah a suhset chu. Hiche ho jong chu ivet vet na hile mi khenkhat in tununga jong hi study hoitah a bol lai le Iraq gamsunga thao um jouse chu US hon atoupha sung uva chu hiche Iraq gama kona thao tampi US gamsunga alhoh lut e ti hi chu. Akhuti ahile chun tu chunga US in Venezuela attack abol gotna jong hi drugs a angoh vang ahi, agamsunga thao ho hi lahpeh ding anop jeh ahi, na atoh u ham ti ho chan gei hi mu ahin, ahinla tu le tu a hi Venezuela le US kikah a dinmun hi ase nase gal lentah hung pot ding ahi dinmun a um ahi. Ajeh chu hiche Venezuela hi China in jong support abol, India in jong thao lahna anei, Russia in jong nasatah a support bol kit chu. Hijeh a chu itiham khat na US in Venezuela ahin khoi ngei ngei ahile chun China, Russia ti ho jong hi ichan ham khat na hung pang thei dinmun a um ahi jeh a chu gal lentah hung soh inte ti ho hi ahin, gah ve leu hen hiche US, United States ahin, Venezuela hi gah ve leu chun hiche American, Latin American ti ho chu hi chu. Hiche lai hi Venezuela ahin, aban le Venezuela koma Cambodia kitina, Colombia kitina gam jeng jong hi gah ve leu hen tu le tu a hi, nasatah a amahon jong US demna abol uva, US in jong Colombia te leader pa hi sanction abol khum ti ho jong chu imu diu ahin, tariff abol khum ho jong chu imu diu ahin. Hijeh a chu hichea US in Colombia leader pa jong hi sanction abol khum chu. Sanction abol khum a, ichan ham khat a bank account ho nasan gei jong hi US gamsunga um ho chu seize abolpeh chu, akhah tanpeh chu. Hijeh a chu tu a hi Colombia leader pa hi US jenga jong hi kholjin thei louva, hita chu US in sanction impose abol khum chu. Ahile, hiche Colombia leader pa hin ipi sei kit tam ti ahile, ama hin tu le tu a Trump in US gamsunga vai ahop dan hi ivetna hile, Hitler in masanga gamdang, namdang ho chunga natohna ana nei ho tobanga chu Trump in jong tu a hi Hitler tobang banga vai ahop ahi. Agam kisonpi a, athaneina kisonpi a, gamdanga kona thil ho angaichatna ho hi ngohna jat chom chom bol a hita chu asuhset ji a, athil ho anei agou ho hi alahpeh ji ahi, engsana alahpeh ahi. Hijeh a chu Hitler in ipi ana bol ham hiche ho tobang banga chu tu a hi Trump in jong tohgon anei jing e ti a jong hi Colombia leader pa jong hin Trump hi ngohna ana bol khum ahi ti pa chu neokhat gamdang ho thusoh ahilou ahile Venezuela le US hi ichan gei a kiboi uva, ipi jeh a kiboi u ham ti pa chu ihet theina diu le ilungthim u akihon theina dinga chu iga sei u ahin, ihet them diu katahsan in, tuhin eiho namsung neocha ga sei be kit leu hen. Hiche hi janhi masala a chu UKNA hon thuphon ahin bol uva, thusoh ahin bol uva, Pu PS demna ahin nei uva. Itiham khat na nahet louva hijongle, avaihop dan, lamkai dan nahet louva le, UKNA lamkai pa koma hung in lang nahin kidoh thei ahi ti ho chan gei chu ana sei u ahin, hiche chungchanga hi KNO hon jong hita chu hiche tobang hi avel a hin bol kit talou ding le, hiche tobanga noise tah a kihouna ho hi ahithei ahile hin vel bol talou dinga jong hi UKNA ho donbutna ahin bol u ahi ti pa chu iga sei u hin tin, athu hi ahithei ahile eipao a seiji leu hen. Hiche hi thilpha hin tin, ajeh chu hichea kijih hi jat dang namdang hon jong avet thei soh kei u ahin, tua jong hi Meitei hon ichan gei a ahin sei diu ham vang kahepoi. Ahinla, hita hi eiho le eiho kikah a thusoh kibol teng le hin, eipao a kisei ji le, hiche hi eiho dinga damtheina hijon tin, akhuti louva, eiho khat le khat, organization khat le organization khat kidemtona iga kibol uva, sappao a hita ihung kijih khum to uva ahile chun, hiche te hi, hiche bep seu ahiuve ti pa hi min agel ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, igamsung, inamsung suhtupna dinga chu khat le khat kinah thei ahi, khat le khat kihou, kinah a, khat le khat ilunggel kiseito thei ahi, ahinla eipao a kiseito hitin, jat dang nam dang het dingin hiti hin kisosal pou te ti jong hi avel a kahin seinom ahin, tunia KNO hon hiche hi gam le nam a dinga KNO kiding jing ahi. Hiche na chunga hi itiham khat na, KNO principle nahin suhkhel kha ahile, hiche tobanga hi avel a kidem talou ding nahi ti a chu, UKNA ho jong hi, ahin donbut uve ti chu hichea hi mu ahi. Aban kit le jing nikho teng le public consultative meeting Kangpokpi District sunga KCC Hall Kangpokpi a ana um ding ahin, pung 11 le kipan ding ahin. Hichea jong hi ajao thei chan jao dinga kanam mite ho kahin tem kit in. Koi koi chu tua hi i nam sunga iga ve leu chun social media a thusei thei diu. Ahilouleh min kam chang khat chang ni ahin sei ahile, hichepa lamkai hile iti pei jeng u ahin. Ahinla i lamkai ho, i leader ho ahung toukhom nauva icheu hitin, itobang mi ham. Hiche hin hin lamkai hen lang hile, ichan geiya thilpha um ham ti pa hi het nom uva ahile, hitia hi consultative meeting neina ho a hi ijao diu ahi. Ijao uva, hoitah a ingailhah uva, koi chu keiho nam dinga lamkai thei ahi dem ti jong hi ivet u angai ti hi kaseidoh nom in, chule lamkai hon jong hiche tobang public consultative ahung um teng le mipi hi adeidei seisah u hite. Mipi in ahet lou jeh ahilouleh, angailut val jeh a chu aseikhel jong um nante, hijongle mipi hi adei bang cha, adei bang tah a seisah u hitin, ahin sei jou teng le hichea chu lamkai hon hilchetna nei u hite. Mipi in, thu asei nom ahin sei teng le, tovo, tovo tia suhthip jeng pa vang hi bol dau hitin, asei nom chan seisah u hitin, achaina teng le leader ihina dungjuia chu ahet them lou chu, angai, agel dih lou pa chu, adih pa chu idonbut diu ahi ti jong hi kaseidoh nom in, chule hiche tobang meeting inei nauva hi, amasapen a, kaga seinom chu ahile, SA idel nau hi iti imu diu ham sei u hitin, imu jou teng le iti kivaipoh ding ham ti ho joh hi focus bol u hitin. Khuti louva, tu gal ihin boi sung uva, ipi pi ina tohdoh u ham, nangin itobang napha natohdoh ham, nangin ichan geiya panna nalah ham tia report bol ho vang hi bol da taleu hen ti chu kanam lamkai ho jong, kahin tep nom ahin, jing nikho teng jongle lamkai hon jong, media a khamna ding ima umpoi, thudohna hi, an thudoh louna hi jongle, henge nam kivaihopna khatna ahilouleh nam pumpi hung toukhomna a chu khat le khat kinel nge hit dam, kinel jongle a hall sunga kinel u hitin, kinao hitin, ahinla ipotdoh teng uleh jat khat nam khat ihi dungjui uva chu kilungset tah a i um kit diu jong hi, hiche chu meeting phatchomna ahin, ahinla hichea ihung kinah uva, apolanga ihung kinah kit teitei uva ahile vang chu, i meeting ho hi hung fail kha ding ahin, hijeh a chu hichea meeting a hung ho jousen jong ihet diu khat chu meeting a chu ilunggel, ilungdei cheh ihin sei teng le koi chu akitoh um dam, hijeh a chu, kinel ding ahi, ahinla apolang chana kinel lou ding ti vang hi, avela tepna nom neocha kaga nei jeh a hichu kahin vel sei kit ahin, tuni Kuki News hin ve a, ahilouleh US le Venezuela kiboina chungchang neocha iga hilchet theinau, hiche chungchang hin ve a, achaina chan geiya video hin ve ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.